Fremsen, Anne Bøllev Olsen Rasmussen, Anja Halman, den er opbudt. Sådan nok i Sjanut, Line Mølgaard mod, Line Målmand, Mia Pillemann, SAK-N48, sitter med der slår sig til tilbage. Nutaarsiassat, så tittar du på målet på der slår. Sekund til forud, der mere der på, så går mere opbudt. Vi har en mand i Fransen. Tittar du på. Nutaarsiassat, Nathan Simut, Louise Bertelsen imod. Nutaarsiassat på Rødting i toppen. Sekund til 20. Så kommer et receiver-tik, som ingen slet til på. Anja Halman, sådan nok i Sjanut, Line Mølgaard mod. Line Mølgaard så tittar til på, så går lige 20 år til 2. Der var efter lige en minut, der var sjov. Der var tittet så på, bronzen er på. Nummer 4 er på, gjorde man i 2015 med. Så kommer jeg på, det var nok også til. Men nu så fortæller jeg på det, det kan så på en min om ikke, og så man bare, der kommer resten så. Og så lige sådan navn på, der med det. Inom sådan man bare, der kommer resten af sådan noget. Nakawa toqaasussaaginnama naluna suliassarnalorninarpasissoruissuuga aapi immatut taatin marlannik kandidaatoruussoornik teranginnami immikuullarissuinnartumik arsarlua tumik ullumi uan unamminermi takutittisoqanginnami kisi ataasiakkaat takutittilluarlutik ataasiakkaat favorittiusinnaaput Noteringen i nummer 11. Kirtarap Ingemann toqqagaartutko Kanna amutit naatan sunusaasuat kiortaan Inti Olsen-nimit tunneqarlani ukku tässä naammassaraamata aayupu kiorluinnameelertarput amutini momsinnanniutussat nallunguaq aamma nuuk takkualuallartileraamata атигаатсиннангаттассаарпут